Jarnar, 1-1 niðurstaðandi Fjölni, ertu ja, svektur að sáttu með stíð? Mér fannst þetta nú bara svona hörkuleikur það sem bæðilið fengu tækifæri til að vinna þannig að sennilega var þetta bara mjög sanngjörn niðurstað og mér fannst þetta bara svona alvöru baráttu leikur og hérna lítið á milli þannig að ég held að jafntefli hafi verið mjög sanngjörn niðurstað fyrir bæðilið. Svona, þessi leikur hafði það var rosalega mikið að við höfum víti og rautt spjald og það virtist ekki vera þannig að þú skoraði mark þá fækstu rautt spjald. Já, það var að trenda. Já, ég sko mér fannst sko fram að vítinu að þá vorum við búin að fá mjög góða skyndisóknastöður og vorum bara fannst mér líklegri til að skora þó að þeir hefðu haft boltan meira. Og þannig að það var svona svolítið vont að fá það mark á þeim tímapunkti á okkur en mér fannst við ná jafn okkur ágætlega á því og byrja bara strax á fullu og svo kemur þetta rauða spjald sem náttúrulega breyti leiknum og svo hefur vindurinn áhrif og við skorum svo mark svona suðnesa mark og þarna fögnum því og vorum síðan fannst mér fengum þarna Rafa fær tvisvar rosa góða stöðu til að skvera á Úmar sem er þá bara eitt fyrir opnu marki og þarna sem hefur bara verið döðafæri sko. Þannig að það voru mjög góð færi sem við fengum sem fóru forgörðum. Já. Þannig horfum við kannski á þetta frekar sem tvö töpustig heldur en kannski eitt stig unnið? Nei, ég meina með að við momentið í liðinu við erum að vera í vesenni að þá fannst mér þetta nú bara gott stig fyrir okkur á þessum tímapunkti á móti mjög góðu liði. Ég meina Fjölnisliðið hefur flogið hátt og þeir hafa brotlend í 20 mínútur eða 30 mínútur á móti Afturhaldingu en annars hafa þeir flogið nokkuð hátt í deildinni allt tímabilið og við spilum við Skagan í síðustu umferð sem eru á dundursiglingu og gáum þeim hörkuleik þannig að ég held að það sé eitthvað mælikvarði á það sem við erum að gera líka. Þú nú svolítið vera að tannan á speingunum í síðustu vikuna. Einhverju tala ósætti innan liðsins og tala sætti heitasta sætinu. Hvað finnst þér þessa umræðu sem er að spretta upp? Ég hef náttúrulega enga stjórn á þessar umræðu. Það er náttúrulega er við því búið að það sé rætt þegar illa gengur og mér finnst, ég hef nú ekki sett mig mikið inn í þetta en hérna, fólk í þjálfaraliðinu er að fá símtól og spyrja út í hvort þetta sé virkilega svona eða hinsegin og það er já, við sem erum stöndu nálægt liðinu, við vitum hvað er satt og við vitum hvað er logið og við vitum hvað er stórlega ykt og þarna með það sem ég er að heyra þá held ég að menna ættu aðeins að leggja frá sér kollabið og bara draga andan djúft áður eða tala. Þannig að þú vilt minna að þetta sé allt svona einhver lítið allan stórlega ykt? Ég menna þegar gengur illa þá gustar þegar stórar ákvarðanir eru teknar þá gustar ég er í þeirri stöðu að ég er ráðin hérna sem þjálfari liðsins og ég tek ákvarðanir sem ég tel góðar fyrir liðið og það getur gustað þegar þær eru teknar. Rafa var ekkit sáttur en við tölum saman eftir þetta og veistu, hann vildi hugsanlega bara fara og já ok, en svo æfir hann bara rosalega vel og við bara náum sáttum með þetta og hann var frábær hér í kvöld þannig að hluti af þessu er náttúrulega líka það að ef leikmaður er ekki að gera það sem þjálfarinn beður þá verður að eiga það samtal og það samtal getur stundum orðið svolítið harkalegt og ég held að Rafa hafi sýnt það hér í dag með bara mjög góðri frammistöðu og líka upp á Skaga að hann hafi nú jafnað sér vel á því. Ykkur tala meint ósætti líka við Mark Gásland og jafnvel að hann hafi hótað að vilja ekki spila aftur en hann er á bekknum í dag og þannig að ósætti nú ekki mikið meina það. Nei, ég meina Mark er ekkit sátt. Mark er mjög stór persónuleiki með farsælan feril og hérna stóð sér frábælega hérna hjá Njarvík í fyrra og hefur gert undanfarin ár. Þannig að eðlilega er fyrirlið liðsins ekki sáttur hann er ekki valinn liðið en ég meina þetta er bara svona, það eru aðrir sem hafa þurft að sætta sig við það og þetta er bara staða núna og ég held að ég fannst miðvara parri í dag spila mjög vel í síðustu umferð á móti Viktor Jónssyni sem er
einna betri sentrónum í deildinu og Bjarni er mjög frambærilegu sentir sem hefur umtalsvert mikla reynslu úrvarsdeildinu og þeir höndluðu það líka vel þannig að mér finnst ekki snúast Mark eða Rafa eða það þetta snýst að liðin á árangru og þessi hluti liðsins í síðust tveimur leikjum hefur bara verið í góðu lagi þannig að ég held að menna ég nú bara frekar að fókusera á það sem í lagi ef Mark ekki liðin það skiptir í stóra samhenginu ekki máli, liði skiptir máli Ná stíð í dag síðan gríðarlega mikilvæg leikur á næsta sundag þar sem mætti á Þorlákshöfn Ægi, það nýliða slagur Já, ég meina það risaleikur fyrir bæði lið og ægismenn hafa sýnt það í allt sumar að þeir selja sig dýrt í hverjum einasta leik og hver einasti leikur hjá þeim hefur verið hörku leikur þannig að þarna ég á bara von á verulega erfiðum leik þar sem við þurfum að eiga leik eins og við erum að gera núna í síðust tveimur leikjum og til þess að taka eitthvað út úr honum og það, ég meina, það bara verkefnið og við hérna og þeir sem að liðinu standa hérna eru náttúrulega búin að leggja mikla vinnu í að smíða þetta lið og veita þjálfarateiminu umgjör til þess að ná árangri og við náttúrulega verðum að launa mönnum þessa vinnu, þessa sjálfbóðvinnu sem eru að leggja á sig við þurfum að launa þeim með frammistöðum og sigri á sunnudaginn Gangi vel.